Karbi akhei along inut abangphu abangphi bangso apirthe pen che-otanglo pulote chomrong me chomrongso keparapdun long pameji aphan abangke chomkan kepamanvek nangji pusi sarsar atum pen thanbomlo. Laso ateng pensi MAC Sangpi Kadom Terangpi kachinghonnei asarpi mate apai akarjong chomrong me kepadodun long pameji aphan chomkan mate karhi karje asai kedengpon. Lasonsi Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso Sodar Terang arong along MAC Sangpi Kadom Terangpi ahem along alangli kachinghon asarpi pen bangphli atum aphan karhi karje mate chomkan kekanpon pedo. Kedamtang arni phai 1 arni pen kepangchengpon bangso achomkan kevangji arni phai 5 arni an ni pho abaha apharman arni pathikponlo. Kepathikpon ateng pen kedamtang arni phai 1 arni rup kehum pen pangchengponsi rong ketong chengpi kethip pen kedanglok isi pen isi asai dengponlo. Bangso chomkan ahut karhipon aphai lake Karlitang Sika Engtipi anihu Sarsing Rongphar, Kangbura Terang anihu Pion Teron Langne, Rotne Terang anihu Sarthe Bongrung lapen Naresh Terang anihu Rensing Rongpi atum aphan chomrong me chomrongso perap long pameji aphan chomkan kekan asai dengponlo. Karbi anim rokom hako pen non an keklemvek nangji ajutang ateng pen kechengsi ajo kanso, kanso kepadu an kantanglo. Lasi alanglitum adon arap jirpo jirpi chepho chero atum do-an aphan sitame bangso achomkan mesen pen nangkachetongdun pen alir alon nangkipidunji aphansi MAC Sangpi Kadom Terangpi pen choningriponthu. Sangti Hidi pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.